Siz hiç düşündünüz mü, ani bir düümeyä basmaklan saalık problemalarını olacek kolayınız çözmää? Bu artık bir saalık kapsulası yardımınnan var nicä olsun. Sade girin içinä da ko bu eni tehnologiya yapsın kendi işini. Saalık kapsulası organizmada olan türlü hastalıkları bulmak için hem ilaçlamak için kullanêr gelişmiş skaner tehnologiyalarını. Hastalık ne olursa olsun, sindirim problemalarından hronik acılaradan saalık kapsulası ii bakacek sizi. Ama bununnan iş bitmeer. Saalık kapsulası hem dä var nicä istediinizä görä diiştirsin sizin görüntünüzü. Zabunnamaa mı isteersiniz? Atletik güüdä mi? Yok problema. İsteersiniz olmaa taa genç? Bu hep ölä kolay, nicä dä basmaa bir düümeyä. Yaradıcı toplumda herbir insan regeneraţiya kapsulasını parasız kullanabilecek. İsteersiniz mi taa çok bilgi bu gelişmiş tehnologiyaların kolaylıkları için? Katılın "Global krizis. Çıkış yolu var" halklararası onlayn foruma.